kesami rahajang siang. Rahajang siang, Pak. Rahajang Pak. Siang, Pak. Siang, Pak. Sampun bagus-bagus jegek-jegek niki nggih. Nah, punapi gatranya nih. Becek, Pak. Becek, Pak. Nah, makin sedurung ngawitin pepelajaran majang ring fitu sampun samian sawitran timpal-timpalnya nih on gabung ring sampun sami, Pak. Nggih, minap sampun sami nggih. Nah niki yani sampun sami sampun jangkep preside jagi kekawitin pelajaran rahimene mangkin nggih. Inggih duaning sampun samian ngranjing iring kawitin Bapak antuk panganjali umat nggih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nah, alit-alit. Nah, sekali sane sampun lintang, sane sampun keuningin alit-alit nggih. Mangkin ke mas kari masan pandemi nggih. Awinan masan pandemi Covid-19. Nah, irage alit-alit bakesami patut nyaga kesehatan nggih. Tetap margiang protokol kesehatannya nih. Yani alit-alit jagi melancaran melalui kenten nggih elingang 3M-nya nih nggih. Tetap memakai masker, mencuci tangan lan menjaga jarak nggih. Lurus majang ketua kelas fitu kawitin pepelajaran yuriki untuk berdoa dumun nggih. Ngiring fitu. Nggih, Pak. Timpal-timpal sareng sami ngiring berdoa manut agama utawi keyakinan suang-suang. Berdoa ngawit. Berdoa puput. Nggih, suksema majang fitu sampun mimpin doa wau nggih doa ka pertama nggih. Nah, durus alit-alit dagingin absensi punika ring Google Classroom nggih. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Materi indik napi sane kebausang ring bahan ajar lan video sane sampun share Bapak di punika. Nah, sira sane sampun nyengakin. Nggih, Cahyami. Napi materi sane wedar Bapak di punika. Titiang, Pak. Materi indek kronotiron ring prusa Bali Purwo, Pak. Inggih, patut pisan majang Cahyami. Inggih, video sarang bahan ajar sane share Bapak Iwa di punika materi indik kronotiron ring prosa Bali Purwa. Inggih sane mangkin ika jadi kepelajahin kronotiron ring prosa Bali Purwa utawi satwa. Tujuan pembelajaran irage melajahin kronotiron ring prosa Bali Purwa utawi satwa. Nah, sane ke pertama melalui kegiatan membaca teks satwa dan diskusi kelompok, peserta didik mampu menganalisis wangun kruna yang ada di dalam satwa dengan benar. Sane kaping kalih, melalui kegiatan membaca teks satwa dan diskusi kelompok, peserta didik mampu menganalisis kronotiron yang ada di dalam satwa dengan benar. Nah, sane kaping 3, melalui kegiatan membaca teks satwa dan diskusi kelompok, peserta didik mampu membuat rangkuman satwa menggunakan bahasa sendiri dengan benar. Nah, ini tujuan iraga ike ingakin teks satwa ibelok. Nah, sampun kecinga alit-alit? Sampun, Pak. Sampun, Pak. Ring satwa blok puniki wenten keh mendaging kronotiron. Nah, sira kayun nyawis. Nggih, sira? Nggih, Pak. Nggih, Ayu Sintia. Wenten, Pak. Nggih, ring kruna napi nika kronotiron ring satwa ibelok puniki. Ring kruna kacerita, Pak. Oh, ring kruna kacerita. Nggih, napi mawinan kruna punika kawastaning kronotiron. Mawinan kruna kacerita punika poleh pengateka, Pak, dados kacerita.
Nggih, patut pisan Ayu Sintia. Nah, majang alit-alit mau kesami icen cekoplokan Ayu Sintia nggih. Tepuk tangan dulu. Iki nggih kacerita. Napi mawinan kruna puniki rumasuk ring krunatiron mawinan kruna puniki oleh pengater wastane nggih. Pengater punika awalan ke. Nah, kruna lingga punika kata dasarnya cerita. Oleh awalan ke dados kacerita nggih. Nah, nika wau pengater. Nah, wonten malih niki kruna blog nih. Kruna blog nih puniki kruna tiron nggih mawinan kenapi mawinan blog puniki oleh pengiring. Nah, niki blog kruna lingganya nih blog oleh pengiring nih oleh pengiring nih dadosane blog nih. Mungkin Bapak jagi ngodar LKPD nggih. Nah, niki wau hanya contoh niki nggih, contoh iraga pacang menganalisis. Contoh iraga pacang LKPD nggih, lembar kerja peserta didik. Sampun kecinga alit-alit? Sampun, Pak. Pak. Nggih, sampun nggih. Nah, indek LKPD puniki benten sane jagi ketakenang dumun sadurung alit-alit bekarya. Nggih, sira? Yang jagi metaken, Pak. Sira wastanya nih? Novita, Pak. Oh, Novita. Nggih, durus Novita takenin. Tugas puniki satu kelompok makarya asiki, napi masing-masing tetap makarya siki-siki, Pak. Nggih, susema untuk pitakennya nih Novita. Nah, ini tugas puniki, niki tugasnya nih kelompok. Diskusikan bareng-bareng dengan kelompok. Sake mawon, tetapi buat juga sendiri-sendiri. Nggih, jadi nanti tetap waktu presentasi nih ke perkelompok. Perwakilan kelompoknya, tapi tetap alit-alit mekarya siki-siki jagi upload ring Google Classroom nggih. Nggih durus alit-alit lanturang sampun majang kelompoknya nih nggih. Bapak ngicen gala 20 menit. Nah, majang alit-alit yening sejeroning mekarya LKPD punika dados alit-alit ngrereh informasi saking sumber tiosa nggih dados ngerering internet utawi buku sane duwenang alit-alit ring jero suang-suang nggih. Nggih alit-alit makasami. Nah, duaning sampun galah nggih. Nah, sampun kebagi sire perwakilan majang ring kelompok masing-masing. Sampun, Pak. Sampun, Pak. Nggih, mangkin durus majang ring kelompok 1 nggih durus presentasi yang indek wangun kruna lingga lan kruna dwi lingga. Nggih, durus sira perwakilannya nih. Nggih, desa. Nggih, durus desa presentasi yang wangun kruna lingga sareng kruna dwi lingga. Nggih, durus desa. Wangun guna lingga ring satua ilutung teken ikakue inggih punika satua seda beten dewek kene kewe lakar enggal mati keto saget mirip bitu lantas anak tongos melah dauh tukat pondok biu maan kemah liu muah buah mirip jani sube ilang demen lakar nanging joh linggah sinah. Nggih. Lan wangun kruna dwi lingga ring satua inggih punika ujan-ujan wayah-wayah adeng-adeng nguluk-nguluk. Nggih, sampun desa? Sampun, Pak. Sampun nggih. Majang ring kelompok 2 3 4 icen perwakilan kelompok 1 desa cekoplokan dulu nggih. Nggih, sampun preside presentasi yang indek wangun kruna lingga lan kruna dwi lingga nggih. Terus ring kelompok 2 sira perwakilan kelompok 2. Yang Pak. Nggih, mangurit. Nggih, durus
Wangun krunutiron sane wenten ring 1 ilutung teken ikaku. Tuturan kacerita masayuban kayune dingehe munyine lacure dheweke tongose suwedang abiane ambulan biune perjani ngantosang sedukne kenehne ken-kenang pondoke bungkilne abesik gelisang amaha ngintip bungan maka dadua kulitne basangne matiang katumbak lambungne pamuput karmane kruna satme brak akit. Majang ring kelompok 1, 3 lan 4, lurus ijen dumun perwakilan kelompok 2 cekoplokan nggih. Dale durus presentasi yang indik kruna tiron pengater lan seselan sane wenten ring 1 ilutung teken ikekuo punika. Lurus? Krunatiron pengater sane wenten ring 1 ilutung teken ika kuo indik punika kacerita nyesel ngalih ngomong abulan rejani ngintip abesik maka dadua majalan ngintip kaliwat katumbak mamaling pemuput. Kruna tiron seselan sane wenten ring 1 ilutung teken ika kuo indik punika glebuk. Ijen dumun galih perwakilan saking kelompok 3 cekoplokan nggih. Nah, mangkin majang ring kelompok 4. Lurus Piki. Kruna tiron mapangiring ring 1 ilutung teken ikakuo. Tuturan kayune dingehe munyine lacure dheweke tongose suwedang abiane biune sedukne kenehne ken-kenang pondokne bungkilne gelisang amaha buongan kulitne basangne matiang lambungne karmane. Kruna tiron wawahan gabungan ring 1 ilutung teken ikakuo masayuban maselselan antosang ngalapin. Ijen Vicky perwakilan saking kelompok 4 cekoplokan dumun nggih. Kita ring raina makin nggih. Nah, prosa Bali Purwa. Prosa Bali Purwa punika wenten ring kesusastraan Bali Purwa nggih. Nah, kesusastraan Bali Purwa nika wenten kalih. Kesusastraan Bali gancaran lan tembang. Nah, gancaran punika prosa, tembang punika pupuh. Nggih. Nah, nika makin sane jagi sane wau sampun kepelajaran nika indik prosa Bali Purwa gancaran punika satwa. Ring satwa punika wenten akeh makudang-kudang wangun kruna nggih. Wangun kruna lingga, kruna tiron, kruna dwilingga, miwah kruna satma. Nah, sane subbabnya ne kebahas punika indik kruna tiron. Nah, kruna tiron punika wenten kepah dados kruna tiron pengater awalan, kruna tiron peseselan sisipan yen ing bahasa Indonesia taler, kruna tiron pengiring nggih. Akhiran lan sane untat punika wawahan gabungan. Di pertemuan yang minggu depan nika Bapak Jaki ngijenin alit-alit pembelajaran indik prosa Bali anyar. Nah, Timpal nggih. sareng sami makin ngiring berdoa. Berdoa ngawit. Berdoa puput. Nggih, suksema majang Vito sampun mimpin doa ring pemuput puniki nggih. Pelajaran raina makin iraga puputang atuk pramesakti nggih. Terus cakupang tangannya nih. Om Santi. Om Santi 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 Om. Nggih, suksema alit-alit makasami nggih.